كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Зудаберан гонахь зудабераш бен ца хилча, шайн зудаберашна юккъахь самукъадоккхуш хала хилахь, цунна къа хир дуй аьлла хаттар дара. Аслунгахь, в основе, зудчун хала хилар зударий болчохь къа дац цунна. Иза къа дац, амма цхьаболу Ӏеламнаха иза хьарам ду аьлла, хьарам хӀуманна тӀевуьгуш болх бу иза аьлла. ТӀаккха хьарам хӀуманна тӀевуьгуш болх иза муха хир бу? Нагахь санна оцу зудчо шена Ӏоврат гуш оцу вукху зударшна хьалха, я, масалан, цхьа кхечу къомах долуш долу, керстанийн къомах долуш долу хелхарш деш царах таръяла гӀерташ, цо и болх лелабахь, я боьрша нахана хезар йолуш цара цига чохь, я гур йолуш хьолехь далахь, иза хьарам хир ду иза. ТӀаккха, субханаллахӀ, тахана ойла йича, кхин самукъадаккха хӀума дац те зударшна хелха ца бийлича? Ду валлахӀи, хелха дийла хьал-м ду вайгахь бакъдолуш. Вайгахь долу хьал вай делха дезаш хьал дара вай, хелха дийла хьал долуш дацара вай. Самукъа, тахана вай самукъа, цхьа бусулба стеган самукъа АллахӀа бохуш долчу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долчу хӀуманах синтем хила безаш, цуьнах самукъадала дезаш хьал дара вай. Дала Къуръан чохь а АллахӀа хьахорца ца долу теша церан дегнаш синтеме боху. Амма вай тахана дегнаша гӀийла хиларе терра, вай ийманаш гӀийла хиларе терра, лар тӀе мел доцуш долчу хӀуманна самукъадала долу вай. Вай Къуръане ладогӀа меттина дукха хьолехь, масалан, нашидашка ладоьгӀу, я кхидолуш долу цхьа хьехаме ладогӀарчу меттина, цхьана ваха киношка хьоьжуш, боишка хьоьжуш, спорте хьоьжуш, иза шадерг цо хӀун гойту, вай ийманашка хьаьжжина лелош ду. ХӀора адамо шен самукъадоллуг ма до. ТӀаккха иза хилча, и стаг футболашка хьежар, киношка хьежар, дукха долуш, царах и самукъадолуш валахь, иза АллахӀ вуьйцучахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату, хьадис дуьйцучахь, и самукъадолуш вацахь, цу стаго шена ойла ян еза, шега хьажа веза иза, шен дага ладогӀа деза цо, шен дог цомгуш дуй те аьлла. ТӀаккха делахь а, хьанал долуш долу хӀума, шариӀате хьанал долуш долу хӀума хьарам ду баха вай бакъо яц. Долуш дерг и ду, зудчунна хелха зударий болчохь магош ду. Кхин а цхьацца хӀуманаш леладочух тера ду зударша, вовшах а кхетий, йижарий бу бохуш, шайн цӀийндена хьалха шаьш деш долуш долу хелхарш гойтуш, шайн иза лелош. СубханаллахӀ, оццала хьекъал доцуш, оццала корта боцуш хилар доккха хӀума ма ду. Шен цӀийндена ша лелош далахь, ша хелха ялар хилойла иза, кхидолуш долу шен цӀийнден самукъадаккха хӀума. Нехан зударий болчу а яхана, нехан зударшна гайта а гойтуш, нехан зударшка муха дуьйцур ду шена, шен цӀийндена юккъахь долуш долу хӀума. ТӀаккха тахана чӀогӀа тамашийна даьлла хьал, никъабаш йохна, хьиджабаш дехна, оцу жаьхӀилча болуш болу, и никъабаш, и хьиджабаш йоцуш болуш болу зударшал тӀехлела гӀерташ, царел тӀехлела гӀерташ, массо а метте чу а бевлла, инстаграмаш чохь, хӀокху дуьнен тӀехь мел йолуш йолу сайт чу гӀала, и шайн суьрташ кхуьйсуш, и мел долу хӀума леладеш, хьерадаьлла адам тахана. Мича кхача гӀерташ ду ца хаьа вайна. Тахана вай хьал цхьа де, цхьа минот эрна ца йогӀуьйтуш, Ӏилманца а, тӀаккха бусулба динан цхьа пайда бан гӀортарца а яхь езаш яра вай. Амма вай дукха йолу хенахь дукха болчу нехан эрна дӀайоцуш ю, хӀаьта вай нийса Ӏакъидат. ВаллахӀи, вай Ӏакъидат ахӀлу сунна ду вай. ТӀаккха ширк хӀун ду хаьа вайна аьлча, чекхдолуш ма дац и дин. Хьо нахана, масалан, хӀара мушрик ву, хӀара муртад ву, хӀара бидӀатчик ву аьлча, чекхдолуш дац и адамо, цунна йовзарх пайда бац Ӏакъидат, дин. Цо цуьнца Ӏамал еш ца хилча, цуьнца Ӏибадат цуьнца ца хилча, ша дуьйцуш долуш, тӀаккха ша шен Ӏакъидат тӀехь волуш волчу хӀуманна тӀехь. Салафашка хьаьжча, муьлхха а гуш ду церан, мел чӀогӀа хилла церан Ӏибадат дар а, тӀаккха церан эхь хетар а, церан вовшийн долуш долу гӀиллакх а. Тахана вай цхьа жиммал дош дашар далахь а, вежаршна юккъахь дӀаваа гӀерташ, и вен гӀерташ, оцу кепара чукхиссалуш, вовшийн баганаш лееш, вовшийн хьашт мел доцург дуьйцуш хӀума леладо вай. Хьех сийлахь волчу АллахӀо тадойла, нисдойла вай хьал, вай уммат хьал.